Kardom, neli men Peter Ronghang. Pinangve neli lamklar kachipi kangtung ke lapu helo, kedamtang tarik 2 arni BJP leaders atum neliphan Sar Tuliram Ronghang hem nejaponlo, lapen Sar Tuliram Ronghang nechaklo, lapen alanglitum leaders atum alamchak chepaplengplesi pinangve neli ning kangsamse chepaklangsi puthot APHLC along chevangthulo. Lasi kadokave APHLC akorte ingjir atum tame kroi nangne alanglitum alam, alanglitum tangka maha pen ebaiji. Alanglitum tangka maha pen ebaisi epamanghuji. Lasi kadokave Karbi Anglong kedo-an arat tame alanglitum alam kroi nangne lapen arju nangne, manghu nangne ilitum. Lasi ilitum along non puthot APHLC along kapangtangthuji aphan ansose ilitum chesongthu nang. Alanglitum ke thangta thekthelo, tangka maha pen ebai chotpo, la-an chotlo. Lasi kadokave akorte tame kroi nangne, arju nangne, lapen neli mata arjuje. Lasi manghu nangne kadokave korte ingjir atum anta. Lasi ilitum methang charjap kluk nangji lapen manghu nangne. Alanglitum ke ebai bompo, non election nangle bom, nangbai bompo. Sitame election jut-etlo pulo tangte alanglitum ke epanungkukpo. Thik son thakthak non nelitum aphanta nangpamanghu ponlo, nangponlo, sitame latum alamchak chepaplengji atum kali. Alanglitum ke nangkebai pon anchot. Amethang jongjong ali keklemji aphansi alanglitum nebai ponlo. Nangkebai pon anta nangkechithurpo anta alanglitum klem. Lasi neli pinangve neli ning kangsamse chepaklangsi neli kadokave Karbi arat do-an aphanta neli choningrilo, manghudun nangne, kroidun nangne alanglitum alam ke. Lasi ilitum APHLC helo, ilitum khei achethelo, lahelo ilitum